husu ba partidu tuan no boot, hanesan partidu CNRT ho Fretilin, hatudu ezemplu di'ak ba partidu ki'ik sira hodi banati tuir. Xefe aldeia 03, suku Fatuhada, Zeferino Braz hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa atividade konsolidasaun partidu CNRT ho Frente Mudansa iha eis Merkadu Comoro, sábadu lokraik, loron 15. Não, é 1999, ita ezerse ita-nia votu, hakotu, ita kontente, kontente ho Mataveren. Buat hirak atu sei hela, ita lori terus barak tiha. Ho nune'e, ne'ebé CNRT ho Fretilin la iha buat ida tuir loloos ne'e, doutrina atu inimigu malu la iha. Ita kuandu ko'alia loloos ne'e hanesan ne'e. Tanba hahú husi 75, partidu lima, maibé partidu rua ne'e hakdasak tiha, i partidu rua mak hadau malu ne'e, i lori tinan 24. Fretilin rejistu ninia rezisténsia ne'ebé mak naruk, i sira mós invade mai ne'e, halo mós dezenvolvimentu, i aat mós sira halo, di'ak mós halo uitoan. Maka ita-nia rekursu sira, matenek maka na'i-ulun sira tuur daudaun ne'e. I depois ukun-an la haluha, ita tau ita-nia ulun-fatuk, tenke la'o ukun-an hotu. Ne'ebé, doutrina ida hahú 75 mai, mai to'o iha tempu ida-ne'e, CNRT ho Fretilin, la'ós ema seluk ema leet ida. Ne'ebé ema dehan be agora daudaun ne'e tanba sira forma governu dala hira ona, tanba sira boot sira leten ko'alia iha mutua, mas iha karik labele lanu tan ona. Tanba sira ukun ne'e sira kuandu ko'alia hotu lakleur sira bolu malu para ukun fali. Hatudu realidade tanba uluk CNRT ne'e, begitu, nasada, ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Mau kuandu rezigna an, maka i doutór Rui maka bá asume ukun tiha tinan rua. Ne'e ka lae? Ne'e mai husi Fretilin. Ne'e duni, i joven sira agora ikus ne'e tenke eskola, haree maka polítika ne'ebé di'ak, ezerse ita-nia votu sira-nia votus, iha nivel altu, nivel leten, i faze ida, mai mós, imi idade mós, imi idade maka agora ha'u ko'alia daudaun imi ita-boot sira-nia oin ne'e. Tanba, tuir Zeferino Braz, iha tinan 1999, povu Timor-Leste fó sira-nia votus ho kontente, no ikus mai Timor hetan ukun-an. No sai nasaun soberania, nune'e partidu CNRT ho Fretilin la iha inimigu ba malu. Xefe aldeia 03 suku Fatuhada ne'e mós husu ba joven sira, liuliu joven aldeia 03, labele kria problema, no tenke kria pás no estabilidade. Ikus liu nia hatutan, bainhira partidu CNRT ho Fretilin hamutuk mak sei la iha tan problema. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.